og fáið, þið getið séð það bara út á glugganum. Þeir koma bara í fyrra þegar maður málaði hvítalindirna þar, en létu það vera málaði hérna hjá okkur. Það þarf að málaði líka, sko. Hann að moka hérna gangstéttina á veiturnar. Já, já, ég hef gert þetta frá. Ég verð að segja það, það sannleikur. Kaupalust? Ég bæði skóflu, já, ég ætla ekki að fá fyrir neitt. Ég bara get ekki hort á fólk, eldra fólk, lappa hérna út úr húsinu sem ég í og renna til á þremmu tröppum hérna. Aldrei mokað. Það sést ekki skófla hér. Það náttúrulega húsráðandi, hann á náttúrulega að sjá þetta. En það borgina? Svo var já, það. Það borgin, já, já. Ertu búin að tala við borgina? Já, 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 ég er búin að tala við Helga Hjörvar, tala við hann síðast í gær. Hvað sagði Helgi gott? Helgi sagði alltaf að þetta, hann gæti bara ekki gert það, hann mætti, ég bað hann að koma hérna, hann sagði ekki geta komið í þessari viku. En það er pólitískur vilji, heyrist þér, hjá meirihlutanum? Já, það vill gera það, já, en það gera það bara ekki. Það stóra hjólið í því. En þetta náttúrulega yfirgengilegt helvítið að þetta skuli vera svona. Þetta er ekki nokkur átt. Því við erum alveg hunsaðir, sko, gjörsamlega. Nú það var hækkað hjá okkur til dæmis, það er 6500 krónur. Núna fyrir hvað ári eitthvað. Ég þetta ná í meðan þetta. Og það var talað svo húsvörð og annars slíkt. Og ég vil líka tala það að ég vil, og það var það hækka til þess að vera þetta að fá hann. Ég hef aldrei séð hann, aldrei heyrt hann nefnt hann og hann var aldrei komið að mínum dyrum, sko. Var verið að hækka leiguna hjá okkur? Já, já, nei, það var ekki leiga. Þetta er fætt. Nei, það breytir því. Þetta átti að vera aðstöð, bara fyrir aðstöðuna. Bara aðstöð. Þrem og göngum og gangsetum og svoleiðis. Aðstöð, hún kostar þetta á mann, 2.500 og 5.600. Það er hérna, sundurliða, 5.600. Og svo kostar meðinn sjálfur hérna 150 krónur, þessi meði, hérna. Það er aldeilis. Já. Já. Þetta er að það er fáum fyrir þessa meða. Fyrst. Við erum 74 stykki hérna í húsinu. Ha. Og það er 1800 krónur á mann á ári, bara fyrir meðan. Það er flott. Það er mjög flott. Það er gott tímakaup. Já. En það er verið að rukka ykkur fyrir þjónustu sem er ekki veitt. Já, ég þarf ekki að við. Þetta er tekið að reikningur mínum niður í banka, hann er bara að senda þangað frá borginni. Og húsaleigan er þá 21.076 krónur með allir þjónustu sem er engin. Já, þetta er það. Fyrir þetta herbergi hérna. Svo ég einar giftur og er með konu hérna, sko. Að það hefur aldrei þurfti að gera neitt fyrir okkur, hjóni, við gerum að sjá. Bæði það hvort mat og öðru, þrjir og móðni. Það er stór dagur í dag, himnaför Jesú Krist, ég sé að hann situr hann fyrir ofan rúmihjáður, getur hann hjálpað eitthvað í þessu máli? Já, ég veit það ekki, ég er nú orðið beint var við það, það hefur komin eins eftir. Og ég segir fyrir mig, að ég segir mig þetta við hann, að þá er ég með málaðan engil fyrir ofan rúmi hjá mér. Þetta er sjálfum. Það er ekki ónýtt. Það er ekki ónýtt. Mér finnst það væntanlega, mér finnst það fallegt. Ykkur kemur ekki hjálpa að ofan, þið eru búin að tala við Helga Hjörvar. Já, já. Hvað næst? Já. Næst er bara ekkert annað hjá okkur, ég er búin að fara. Sé ég ekkert annað, að sé næst heldur um hvað annað hvort að halda þess árum og fá ekki neitt fyrir þess að við erum að borga. Eða þá að það hefði gengið á þá sem eiga hugsa um þetta drastlirna allt saman. Og gera ekki neitt. Og hrakinu þeir.